Baik guys, kita lagi ngerjain upak. Tapi sini lagi mendung. Jadi sekarang kita lagi musim gugur ya guys. Hati-hati jangan lupa pakai jaket selalu, jangan sampai kalian kedinginan. Tuh guys, lihat anginnya guys. Hujan. Badai. Kita mau hujan-hujanan. Mendung guys, mendung. Yeay, mau hujan-hujanan. Selesai PAS terakhir. Ya, dikabarkan cuaca hari ini sangat tidak kondusif dikarenakan sisa maaf, dikabarkan di sini sangat tidak kondusif dikarenakan IPS 5. Wah, ini kan sangat guys. Wah, dikabarkan bahwa kami segenap siswa kelas 12 menyatakan selamat Hari Guru Nasional. Wow! Dan selamat selesai PS. Yeay! Yang bagus. Hitungan ke-10. Seluruh santri, terutama kelas 11 harus sudah berada di masjid untuk melaksanakan sholat zuhur. Kamu naik ke sini begini. Kayak gini, biar Titanic. Naik dong. Anjir, naik bisa, Kak. Jangan merusak kita. Kok gasingnya lepas? Oh, emang bisa lepas. Mojang Priangan. Oh, 2, 3. Mojang Priangan. Anjir, ada cetannya. Maaf ya, ini mak gua. Oh my god. Guys, 2 kali gak bisa guys. Ini udah gak terkondisikan. Assalamualaikum teman-teman semua. Jangan lupa subscribe, like, dan komen.